Iteyowa me Ancient Hymns Ilau News Channel tine ni obino neno kobi kom wera motaluongo ni Obao beda kwata ginoro pe bino remma. The Lord is my shepherd, I will not want. Weri en ng'ata mucho wer man chohoru chuny jo miyo jo bedo karachiel kede gen ikom kisho ba kede maro ba kede gwoko ba kede ginomo ba miyo ikwa dano. Man wera Daudi, Ruoth en akwata, ginoro mombino remma. En miya buru iye let aber. En telo nyima naha idog pi ang'ich. En rosho kwona doha nyen. En telo nyima miya lobo yo me kiratira. Pi keto kwogo inye. Kadi beda tie kabeo ilung eshol lishuch. Moma bino luoro ginoro. Ama Ruoth pien yin gire itie keda. Luti keda biruni mekwat. Miyo chunya beda tek. Yin ikero chame ashama iwi meja gunu kwora tia neno. Yin iwiru wiya kede mo gun ikopona pong ikwich. Ateteni beri kede kishani binu bedo ikoma pikare long mekwona. Doha binu bedo iota Ruoth naha naha. Amando wa winyi yore yore kitame wer man awot kede elemono gun agonyere dushu tie ijabuli pirario we are dek kitame ukwano kede noeno. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I will not want. Ubao beda kwata ginope birema.